I don't know what crawled up the arses of all the Apple's teams involved in smudging their shit stain on Thailand by producing such disrespectful and also confusing adverts. So Apple's recent advert portrayed the capital city of Thailand to be outdated, old-fashioned, underdeveloped and just dirty. I mean, it looks like something from the past is on a Steve Jobs birth certificate, and it just contradicts the reality of the modern city today. Apple didn't just piss off many Thai people, they also pissed off a lot of foreigners who's got mad respect for Thailand. And they came out to protect the dignity of Thai people and also the country. Stuart J. Raj, an Australian polyglot with a YouTube channel, broke down the advert into different parts and explained it in Thai. He compared the scene representing the US, which appeared luxurious, with the scenes in Thailand where he noted the use of sepia tone to make Thailand look old and unappealing. He analysed Apple's intention on, choosing a less popular airport to do the shooting. This is to symbolize underdevelopment. Whereas in reality, if you were coming from another country, you would land in the international airport of Thailand, which is the main one called Suvarnabhumi, and is more modern and actually huge. He also analysed the roles given to the Thai characters, which seemingly came off deceitful and untrustworthy, as if like Thailand only served foreigners with scammers. He also critiqued the CGI of a rundown hotel, and also the establishing shot of the city where Apple purposely made Thailand look like it's backward and underdeveloped, as well as some outdated vehicles that more likely to exist in India than in Thailand. Anyway, he felt that it did not fit the modern capital city of Thailand today. Basically, Stuart J. Raj described Apple's portrayals of Thailand's mise-en-scène to be disrespectful and also racist, and I agree. I mean, a polyglot who specializes in Southeast Asian languages and dialects as well as the Chinese language is a very intelligent individual who studied many different cultures, enough to know that America is full of shit. He even pointed out the condition of subways in the US, like, what the fuck? Is it supposed to be a first world country or is it a third world country? Would you like to see how friendly the people are as well? Oh God, no, it's you. Now you are, oh my God! Oh my God! Do you see this? Oh my God, I never thought nothing like this would happen to me. She just tried to run and hit me. And now did you see her? It's shocking video of a customer throwing soup into a restaurant manager's face. Hey, stop! I would like to introduce another prominent figure in Thailand, and that is Mr. David Williams, who speaks Thai fluently, and I think his Thai is better than mine. But he has always been an advocate for Thailand while he teaches English to Thai people. David has 1.45 million subscribers on his YouTube channel, and this is what he has to say about Apple on his channel. Only that this is going to be the best trip ever. Please take us to the Sunrise Paradise Resort. โปรดพาเราไปที่รีสอร์ท Sunrise Paradise I think he knows it. That's the right place. I'm sure it's nicer inside. คืออันนี้พี่รับไม่ได้นะฮะพี่รับไม่ได้แล้วคือกูขอแนะถามต้นคลิปได้ไหมว่า Apple มึงเป็นอะไรของมึงขอแนะถามอีกรอบนึงเลยนะฮะ Apple มึงแล้วทีมทุกคนของมึงเนี่ยเป็นอะไรของมึงคือกับการที่มึงเนี่ยอุตส่าห์มาบ้านกูอุตส่าห์มาประเทศไทยซึ่งขอโทษทีนะหน้าตาของมันไม่ได้เป็นแบบนี้แน่ๆแล้วคือตอนพี่ดูไปใช่ปะพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือประเทศไทยเมื่อ50ปีที่แล้วหรือเปล่าวะนี่คือประเทศไทยเมื่อ70ปีที่แล้วหรือเปล่าวะแล้วทำไมไม่ได้มีการโชว์ความทันสมัยของบ้านกูในวันนี้พวกมึงยังไม่ต้องมาถึงบ้านกูหรอกคือมึงแค่เซิร์ชใน Google นิดนึงว่าประเทศไทยโมเดิร์นหรือเปล่าเพ่แล้วสิ่งที่มันจะเด้งให้มึงทันทีคืออะไรหรือเปล่าเขาจะบอกว่า yes Hold up, let's read this quickly. How modern is Thailand? Yes, Thailand is modern. The moment you are out walking on the steel-looking conveyor tube designed from the airplane to the grandeur of steel structure Bangkok Airport, no one has any doubt that Thailand is ultra-modern, with a state-of-the-art terminal that put JFK Airport outdated. July 20, 2564. And right now in Thailand it is 2567. Like, this was only written about 3 years ago. Even our calendar year is around 500 years ahead of the West. I mean, we're that futuristic, so I don't understand why Apple decided to portray Thailand to lag behind America when we're like 500 years ahead of you. I was actually born in the year 2532, and I time travel back to tell you guys that Apple still charges consumers high prices for every minor updates each year.
And they still get away with it. I'm just playing with you. Our Buddhist calendar year is different from your Gregorian calendar, which uses the birth of Jesus Christ as a reference point. But anyway, let's just watch the rest of this clip. ซึ่งกูขอจะถามพวกมึงได้ปะถ้ามึงเซิร์ชแค่เนี้ยมึงก็ต้องรู้ว่าสนามบินในบ้านกูจริงๆคือดีมากและประเสริฐมากแล้วมึงจะอุตส่าห์ไปหาสนามบินในคลิปของมึงที่ดูเก่าแก่ที่สุดในบ้านกูไปพร่ำเพื่ออะไรถ้าเธอดูต่อเนี่ยคุณจะเห็นว่าเมื่ออีกครอบครัวเนี่ยขึ้นแท็กซี่ใช่ปะเขาอุตส่าห์ไปหาแท็กซี่ที่แบบโอ้โหเก่าที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะฮะแล้ววันนี้พี่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำในฐานะชาวต่างชาติคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่มาหลายปีใช่ปะว่าตั้งแต่ที่กูมาอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ว่าพี่จะขึ้นกี่แท็กซี่ก็แล้วแต่เธอไม่ว่ากูจะขึ้นแท็กซี่ 5,000 ตัวก็แล้วแต่เธอกูไม่เคยเลยนะฮะขึ้นแท็กซี่ที่ดูยากขนาดนี้อย่างแน่นอนพี่กล้าพูดคำนี้เลยนะฮะว่าทุกอย่างในคลิปนี้ไม่เว้นแต่อย่างเดียวเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของคนไทยในสายตาของชาวโลกเนี่ยดูแย่สุดๆแล้วคือถ้าเธอดูต่อนิดนึงใช่ปะเขาก็จะไปโรงแรมกันต่อแต่โอ้โหโรงแรมที่มึงอุตส่าห์เลือกมาเป็นโรงแรมที่น่าจะดูเก่าแก่ที่สุดน่าจะแบบเก่า 1,000 ปีซึ่งฉันขอเนี่ยถามว่ามึงได้ปะว่ามันจำเป็นหรือเปล่าว่าคุณต้องหาทุกอย่างที่ดูแย่ขนาดนี้หรือเปล่าคำตอบคือไม่แล้วสิ่งที่ Apple ควรรู้ไว้คืออะไรหรือปะในเมื่อที่คนไทยชอบโดนดูถูกทั่วโลกอยู่แล้วในเมื่อที่คนแบบชาวต่างชาติชอบเหยียดพวกเราอยู่แล้วใช่ปะคือคำถามของกูคือมันจำเป็นหรือเปล่าว่าคุณต้องมาซ้ำเติมพวกเราแบบนี้สิ่งที่พีที่สุดคืออะไรหรือปะณตอนนี้ติง Apple ทั้งหลายในประเทศเราทุกคนกำลังจะออกมาปกป้องพวกเขาไม่หยุดและเขากำลังจะหาข้ออ้างให้เขาว่าอะไรรู้ปะคือพวกเขากำลังจะบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่คลิปดูถูกประเทศไทยหรอกทุกคนคือ Apple เนี่ยเขาอาร์ตไม่หยุดแล้วแบบอัจฉริยะไม่หยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของคลิปที่เขาถ่ายออกมาเนี่ยคือเขาตั้งใจให้มันดูแบบย้อนยุคย้อนสมัยนึกออกปะแล้วเขาอยากจะให้ฟีลแบบเฮ้ยนี่คือประเทศไทยเมื่อ30 ปีที่แล้วอย่างแน่นอนขออนุญาตบรรดับฝันของพวกมึงละกันเพราะถ้ามึงดูดีๆเลยนะฮะท่านนี่คือ30 ปีที่แล้วคือท่านนั่นคือเจตนาของ Apple ใช่ปะว่าเฮ้ยนี่คือประเทศไทยใน30-40 ปีที่แล้วเนี่ยกูขอได้ถามมึงคำเดียวเถอะว่า iPhone 15 จะมาโผล่ในคลิปนี้มาได้ยังไง Here is another forum who supports Thailand. ขอบคุณที่เลือกประเทศไทยเอาไว้ทำโฆษณานี้แต่ถ้าจะทำให้ประเทศไทยดูเก่าแก่แบบนี้ก็ไม่ต้องมาตั้งแต่แรกแล้วอีกอย่างหนึ่งผู้กำกับนักแสดงใครก็ตามที่มีส่วนร่วมเขาก็จำเป็นที่จะมาที่นี่อยู่แล้วเอาไว้ไทยใช่ไหมครับงั้นผมถามก่อนตอนที่เขาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิมันเหมือนในโฆษณาของเขาไหมไม่น่าใช่เนาะงั้นกูถามมึงอ่ะเปิ้ลมึงได้ไอเดียนี้มาจากไหนวะแต่นี่แหละประเทศอเมริกาประเทศที่หลงตัวเองมากที่สุดในโลกที่ชอบมองข้ามประเทศอื่นอยู่แล้วไม่ต้องหวังว่าเขาจะทำให้ประเทศไทยดูดีหรอกอย่าลืมนะครับว่าประเทศอเมริกาเป็นศูนย์กลางของจักรวาลประเทศอื่นไม่มีอยู่จริงหรอกในสายตาอเมริกามาเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับประเทศไทยทั่วโลกไปเลยเป็นยังไงล่ะ Let me just say thank you to all the friends who have visited Thailand, lived in Thailand, speak the language and even appreciate the country to the point that you come out and dispute the inaccurate portrayals of Thailand. Khop kun ka. Your support in highlighting the true beauty and modernity of Thailand is something that I highly regard as I'm a Thai woman who has experienced racism and prejudice while growing up in the West. And it's still ongoing now. This isn't the first time that Western media portrayed Thailand to be inferior or something of a joke. You know, I've discussed about the colonial stereotypes against Asia in my past videos. And even though Thailand has never been colonized before, we're still not immune to these outdated and, harmful perceptions created by the West. Thailand, just like many other Asian countries, that often faces misrepresentation that echo colonial era stereotypes, like, you know, the way that they like to portray us to be exotic, backward, and dangerous, like filled with illicit activities. Examples include movies like The Hangover Part 2, where they painted the capital city of Thailand to be, like chaotic and morally corrupt, as well as various news reports that focus disproportionately on the country's sex tourism industry, as well as, the country's political instability. And the thing is, these portrayals pretty much neglect or ignore the modern and the vibrant aspect of the Thai society and its economy. Documentaries and TV shows often highlight poverty and crime. I mean, this overlooked the development and also progress that Thailand has achieved. Moreover, these stereotypes extend beyond media into advertisements and travel documentaries that present Thailand through a lens of exoticism and adventure, rather than a modern nation with rich cultural heritage and also contemporary achievements. This also includes vlogs from Pookies perpetuating negative stereotypes about Thailand by only focusing on its unpleasant aspects and then speaking like they understand the whole culture. And they can't even speak Thai. Basically, anything said by these individuals about Thailand is unreliable as they travel with very limited perspectives. And also they like to confine themselves to a specific place where they pay to play. This pattern of misrepresentation not only undermines Thailand's global image, but also perpetuates a narrow and negative view of my people and my country. And you, Apple, the biggest and most recognizable brand, how could you allow the team of marketing, production, creative, finance and legal to approve of this prejudicial view of Thailand and then label it as
artistically retro. And furthermore, David questioned why would a modern phone appear in a retro timeline where the internet and also mobile phones aren't even mainstream yet, unless Apple's is trying to portray Thailand to be so backwards so that their product can stand out. I mean, you can make your product stand out without insulting the whole country. How about that? And if you want to argue that there are places like these exist within the capital city of Thailand in this modern era, then I would say that it's not as ugly as some American cities where it's full of homeless drug addicts with some mental issues. My boyfriend is a loyal Apple customer, and even he was confused with the concept of that advert, like, what the fuck is going on? My boyfriend is a black man from England. He was born in England and he's never been to Thailand. But he still questioned Apple to why they feel the need to make Thailand look less modern. It's a good thing that his mom visited Thailand for the first time earlier this year and then show him how modern and beautiful the capital city is. As well as his son, who was supposed to go on holiday and come back. He's still in Thailand, living his best life, enjoying the country's finest qualities. I mean, duh, my boyfriend's with me and I'm a Thai woman, so we never fall for Apple's portrayals of Thailand. Our descriptions of Thailand are totally opposite of how Apple represented the country in the advertisement. And what's even more irritating is that some Thai people actually praise this concept, like the Prime Minister who allowed this filming to go ahead in Thailand, thinking that it will boost its tourism industry. นี่มึงกินหญ้าแทนข้าวหรือไงวะ แหกตาดูสิว่าโฆษณานี้มันเป็นการเหยียดประเทศไทยชัดๆ กูก็ถามอะไรหน่อยนะฝรั่งที่ไม่เคยไปเมืองไทยจะมีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าฝรั่งที่เคยไปเมืองไทยมาก่อนเดี๋ยวกูตอบให้มีเยอะมากที่ไม่เคยไปแล้วมึงเนี่ยเป็นคนไทยมึงไปยกย่องโฆษณาที่ดูถูกแล้วเหยียดประเทศไทยเพื่ออะไรไม่ทราบกูงงว่ากับคนไทยบางคนที่กลับชื่นชมความเหยียดและการดูถูกจาก Apple บริษัทอเมริกาส่วนฝรั่งนี่ก็เข้าใจปกป้องศักดิ์ศรีของคนไทยและประเทศไทยใช่แล้วเขาปกป้องประเทศที่มึงเกิดเนี่ยดีกว่ามึงอีกไอ้คนใจแคบเนี่ยมันมีเยอะมากที่ต่างประเทศคือการเหยียดประเทศไทยและคนไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นสมัยนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนู้นแล้วตั้งแต่แบบว่าบรรพบุรุษของมันเนี่ยไปลากหลายๆประเทศมาเป็นเมืองขึ้นของมันแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยไม่ได้โดนแต่ก็ไม่ใช่ว่าฝรั่งในจำนวนเยอะเนี่ยเขาจะรู้เรื่องนี้เข้าใจปะแบบตัวอย่างนะเนี่ยหน้าคนไทยแต่มันยังเหมาว่าเป็นคนจีนเลยก็คือการศึกษาไม่ได้ติดตัวมันเลยอะแล้วอะไรที่ Apple ทำลงไปมันจะส่งผลกระทบมาให้กับคนไทยไม่ใช่แค่คนไทยที่อยู่ในประเทศนะแต่คนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศด้วยคือกูจะโดนหนักแล้วก็จะโดนบ่อยกว่าคนไทยที่อยู่ที่เมืองไทยอีกการที่ Apple ทำโฆษณาด้อยค่าประเทศของกูแบบนี้เป็นการที่ชักชวนให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาดูถูกคนไทยอย่างกูที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วมึงอย่ามากวนส้นตีนถามย้อนกลับไปว่าทำไมกูไปอยู่ที่อื่นคือกูย้ายไปพร้อมๆกับครอบครัวตอนเด็กๆช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง I mean for goodness sake there's been so many viral videos of Westerners especially Americans looking down on Thailand and Thai people saying that we're poor, backwards and uneducated just because most of us are not proficient in their bastard language which is English. This advertisement by Apple pretty much cemented Thailand's image internationally as the company has strong influence across the globe due to its status as a giant American corporation that distribute the products worldwide. And yet, they completely overlooked and abandoned the most basic requirements to carry out their work with ethical standards by producing the most ridiculous, insulting, and the most confusing advert ever, using Thailand as props. They really thought that this advertisement would boost their sales with international consumers such as Thai people. But instead, they ended up pissing off majority of Thai people, including foreigners as well who have love and respect for Thailand. Google Pixels and Samsung Galaxy Buds didn't portray Thailand in the same sense as to how Apple portrayed us in a negative way. And they still managed to advertise their products clearly, unlike this dumb Apple advert that went on for longer than it needed to be. All I got from this particular Apple's advert was just insults and cat litter. I mean, let's watch the advert from Google and Samsung. 旅がもっと広がる Google Pixel。どっち？写真撮りたい。OK Google。タイ語の通訳をして。写真を撮っていいですか？ฉันถ่ายรูปได้ไหม？ได้。キュートキュート。タイのパワースポットを教えて。これいいじゃん。あ、こっちだ。こっち？あれかも。おお。ガネーシャでかっ。こういうこと？そういうこと？どこまで行けんのかな。おお。何これ何これ。美味しそう。お、トムヤムヌードル。これは何ですか？นี่คืออะไร？กับไก่ทอด。これは3、2、1。見て、歩いて、撮って、食べて、調べて、話して。知らないものに触れると眠っていた好奇心みたいなものがどんどん広がっていってやっぱり旅っていいなとそう思います。
あなたの旅がもっと広がる Google Pixel。 さあ帰りますか。¿Esto lleva cacahuetes? Es que soy alérgico. Does this have peanuts? I'm allergic. I can make it without them. Puedo hacerlo sin ellos. I'm using a Samsung right now, and I have been for years. I mean, I once owned an iPhone before, and it was an iPhone 7. And when I switched it back to Samsung, I never owned another iPhone again after that. Although I want my next one to be Google Pixel though. Do I have other Apple devices in my house? Yes, I do. I have iPad Pro 12 and my son is using iPhone XR and we have Apple TV. I told my son if his phone breaks, I'm not buying anything from Apple Store anymore. I'm not going to buy any more Apple products. And also, I never liked the Apple Mac. And fuck the Provision. I'll just wait for the next prodigy to create something far more incredible than Apple. I mean, how is Siri teaching her a nonsensical Thai phrase such as ฉันรักแมวใช่ไหม which translates to do I love cats is a good selling point. Like, Apple's is trying to make you sound retarded in a foreign country and they think this is humorous. Anyway, don't trust Apple to teach you Thai. Trust me instead, or Stuart J. Raj, or David Williams, or even my friend Afro Shah from my last live stream. After receiving so many complaints and backlash from Thai people, and also CNN getting involved as well by giving David Williams an interview about the issue, Apple has decided to apologize and also remove the advertisement as part of the damage control efforts. But like, if you really wanted to apologize to Thai people, why not compensate us with the latest iPhone? Like, all of us. I'm joking. I fucking hate iPhone. I ba, I kwai, I hear, I ha. I โฆษณาบ้าบอปัญญาอ่อน Okay, I'll see you in my next video. Bye for now.